Joe, wiesz, że przeprosinami można wiele załatwić? Wybaczam ci, że oskarżyłeś mnie o rzucie pióra. Możesz mi pożyczyć klej? Tak, oczywiście. Tylko go nie pakuj do buzi. Co ty wyprawiasz? Wymierzam sprawiedliwość. A ja myślę, że raczej dziurawisz tu bez klejem jak jakiś pomylony. Au! I co w tej sytuacji powinieneś teraz uczynić? Chcesz drugi policzek? Podłożyłeś się. To uczucie, które cię ogarnia, to żądza sprawiedliwości. Zaspokój ją! A może miłością odpowiedzieć na nienawiść? O tak, to nawet miłe. Ale to niesprawiedliwość! To jest sprawiedliwość! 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 Dzięki za klej. Jakie słodkie! Narysuję im kartkę na dowód naszej przyjaźni. Rety, a to dopiero! Wszystko mi się lepi do rąk! Ojej! O, praca domowa Darwina. Ale ze mnie przylepa, co nie? Zdaje się, że coraz bardziej jestem związany ze szkołą. Teraz połączyłem się sam ze sobą. Dobrze, Joe. Teraz zdejmiemy bandaże, ale muszę cię ostrzec. Widzisz, zrobiliśmy, co mogliśmy. Nie jest tak źle. Znaleźliśmy tubę kleju przyklejoną do twojego... W każdym razie w przyszłości musisz bardziej uważać, bo tuba była cała w dziurach. Ale jak pożyczałem ją Gumballowi, była cała. Oj, no nie. Mogę zrozumieć klej, ale po co brokat? To tak jakbyś mimkować szkielet. I tak nie będzie lepiej wyglądał. Tak, miałeś rację. Nie trzeba było tego ciągnąć. Stary, nie szalej! Czekaj, pogłaszczę cię. To za moją pracę domową. A to za brokat. Weź już to przegryź! Zniszczył twoją ławkę, więc pogryź mu to. To za moją ławkę, która mnie nie za bardzo obchodzi. Masz za karę, ty bananie. Zobacz! Wieczne pióro i nieprzerzute. Co z nim jeszcze zrobić? Uwaga, Darwin i Gumball Watersonowie proszeni są do gabinetu pana Smola. Bardzo dziękuję. Każdy konflikt można rozwiązać za pomocą trzech rzeczy. Lusterko przypomina nam, że nieprzyjaciel to my, ale widziany z innej perspektywy. Woda znaczy, że wszyscy mamy ze sobą coś wspólnego, a klepsydra pokazuje nam czas potrzebny do osiągnięcia porozumienia. No chodź, bananie z wietrzeszczem! Została minuta, trzeba to zakończyć! Matko przesłodka!